Igsasayaw natin na kagawad at barangay 2 si Honorable Clito Rosco. Ipapanis niya ang atong bisita ni Ma'am Rose Estrada. Sayaw. Yes, thank you so much. This time, ladies and gentlemen, usa daliwat na kurasya number ikahatag-haton ni Kapitan Ramiel Titorio ang Barangay Murillo
nga niya magiging kapariha, isa nga atong special guest, kitang palahalang niya, Mesa Athena Picarda. Music, maestro. Balik bayan. Ipapad Town Fiesta 2024 Eastern Samang Waray TV. Subscribe.